Salmo 141. Orashon di atardi pa santifikashon i protekshon. Un salmo di David. O señor, mi ta sklama na bo, bin lihé serka mi, skucha mi bos ora mi yama na bo. Laga mi orashon wòrdu poné bo dilanti manera sensia, e halsamentu di mi mannan manera sakrifisio di atardi. Pone un guardia na mi boka, o señor, Tene warda na e porta di mi lepnan. No inkliná mi kurason na ningun kos malu, pa praktiká obranan di maldat huntu ku hendenan ku ta hasi inikidat, i no laga mi kome di nan delikatesanan. Laga e hustu kastigá mi ku amor i reprendé mi. Esaki ta zeta riba kabes. No laga mi kabes ninga esaki, pasobra ainda mi orashonnan ta kontra nan echonan di maldat. Nan wesnan a wòrdu tirá abou for di e baranka. I nan ta tende mi palabranan, pasobra nan ta agradabel. Manera ora un hende ta plug i ta habri e tera, asina nos wesunan a wòrdu plamá na boka di Seul. Ma mi wowonan ta fihá riba bo, o Dios, Señor. Den bo mi ta tuma refugio, no laga mi sin defensa. Warda mi di e trampanan ku nan a pone pa mi i di e lasonan di esnan ku ta hasi inikidat. Laga e malbadonan kai den nan mes redanan, miéntras ku ami ta pasa bai trankil asina.